Hai guys, ketemu lagi dengan gua Mas Bro. Ya, kali ini kita akan mengupas itu raket Li-Ning Windstrom Nano 73 Bro. Oke, jangan lupa guys, lu like and subscribe, dan jangan lupa kalau mau info terbaru dari gue, lu tekan tombol lonceng. Oke ya guys, ini adalah Windstrom Nano 73. Kita lihat spesifikasinya bro ya. Dia punya berat 72 plus minus 2. Oke, ini guys, lu lihat detailnya. Ini gue dapat yang warna black and black guys. Oke. Di sini di Windstrom Nano 73 ini dia sudah, nah di sini bro, itu langsung nih guys, tuh langsung, tidak ada sambungannya guys. Raket ini memiliki balance point di 328 bro. Nah, tuh. Ya, tuh. Sini guys. Pas di angka 7-nya guys. Angka 7-nya guys. Ini cocok buat lu yang yang hobi gebuk lah guys. Raket ringan, ultra light, tapi heavy bro. Tuh, mantap kan guys. Raket ini keluaran dari Cina bro. Tuh, shop Cina ya. Tuh, nah ini logonya guys, dia merah orange ya, tapi dia bisa nyala nih guys. Tuh kan. Oke, kita kupas framenya guys. Framenya sini sudah menggunakan teknologi TB Nano guys. TB Nano, dan framenya juga sudah dynamic optimum frame. Jadi dia lebih mudah, istilahnya posisi kita pas tidak pas gitu ya, dia sedikit membantu guys, terutama lo yang nyubi lah guys, kayak gua gini ya. Terus sudah iso nih ya, nih lengkungnya di sini lo bisa lihat nih, simetrik ya. Kalau lihat catnya dia bagus sih bro, bagus banget nih, ngedove gitu. Terus untuk asnya atau shaftnya, kita lihat nih, tuh soft, dia lentur nih guys nih ya. Lentur guys. Bahannya dari carbon fiber bro. Oke. Untuk pegangan ya kecil lah ini ya, pas buat orang Indonesia nih bro. Jadi raket ini keunggulannya tadi bro, dia ringan ya, tapi tidak getar dia, walaupun dia fleksibel ya. Dan untuk maksimal tensionnya ya, dia di 30 lbs guys. Tuh bisa lihat nih, 30 lbs ya. Oke ya, kalau lu suka lu bisa beli nih,
gua senar pakai Yonex DG66 Ultimax tarikan 28 lah bro. Bisa lihat nih bro ya. Udah keren bro, nyaring, mantep nih raketnya bro. Oke guys, salam olahraga.